тахан мероприяти. ЦхьоалагӀча классера цхьайтталагӀча классе кхаччалца болча дешархошца дерригача дунен унахцӀенон организацеи лорий профилактиках йолча центраи викалаша могашала Ӏоткъа дола масалаш кхоллаш къамаьлаш дир. ХӀаьта шоай аргӀагӀа дешархоша довзийтар, цу темах кийчдаь докладаш а, сурташ гойтар. Цига хилар тха съёмочни тоаба. Къулбаседа Кавказе гӀолла йолча унахцӀено лораяра йолча организацес, республика лорий профилактиках йолча центра викалашца цхьана Магасера школа-гимназе дешархошца вӀашагӀкхетар дӀадихьар тахан. «УнахцӀена вахар» яхача темах мероприяти хьалхара дӀахьош яц укх школе. Оаха мероприяти дӀахьу, е вай во оамалаш бераш хьакхетаргйоацаш. Из наркотикаш а, из маьхий, гӀалинаш а, из во хӀамаш бераш хьакхетача, даьний, нанний, тайпанний, къаманний чӀоагӀа боккха тийшаболх хул цох, чӀоагӀа бала хул цох. ТӀаккха хӀанзехьа вай берашта из дӀа ца дийцача, вай берашта ховргдац. Тахан ераш гӀали ца узаш, къаракъ ца молаш, маьхий ца детташ хьалкхуй, хоза тӀехье кхугья акхар. Хоза даьний, нанний новкъостал деш, тайпан дика ба алаш, кегий нах хургба акхарех. Хоза шоай дийша-дийша, хоза тайпан накъа болаш, вай мехка накъа болаш кегий нах хургба. Шоай могашал мишта лорае еза берашта дӀахьалхадоаккхаш дийцар Къулбаседа Кавказе болх беш йолча унахцӀено лораяра организаце викалаша. В этом году все вместе сделаем так, чтобы здоровье было безопасным. И что входит в это? В это входит несколько понятий, как мы должны сделать, чтобы наше здоровье никогда не страдало. Вы ответите на этот вопрос через ваши рисунки, через ваши сочинения, может быть. Но то, что мы имеем в виду, это в первую очередь нужно, чтобы было безопасно там, где ты находишься. Белгалде деза, цу тайпара дӀахьош йолча мероприятешкара дика пайда эцилга дешархоша. Бераша шоай сурташца, йишашца, байташца хьахьекхар наьха могашала фу Ӏоткъаш да. Са маьх тохарг, гӀали узар, из дийшац, тхо учителаша хьахьалхадоаккх тхона. Из чудолаш да рисункаш, язъеш ца ха, реферат, хьача реферат, докладаш язъяь, хьалха шера хиннар тха йимо тема, цига чу а лаьца дрош да. Здоровый образ жизни хургйолаш саг йий, здоровое питание хургйолаш, уж канцерогенаш а, уж во хӀамаш а юаргйоацаш, здоровье талхаргйоацаш, здоровую пищу юаргйолаш, аьннар тхога тахан. Масса бераша шоай стихаш придумать даь, шоай оамал хьайийцар, шоай фу хет цу здоровый образа йийцар. Шоай фу мотт цар здоровый образ жизни мала яр из аьнна, цар хьадийцар тахан. Ер тайпара мероприятеш дӀакхахьа езараш, дешархоша шоай унахцӀено лорайергйолаш, царна из дӀахьалхадаккха дезар боккхагӀбараш ба, аьнна белгалдир гимназе завучо Кодзоева Радимхан. Дуккхача бераша, вот, шоана бӀаргагургья, стихаш язъяь, четверостишие язъяь, сочиненеш язъяь, вот, бераш кхийттад, цу темах кхийттад уж бераш. ТӀаккха уж кхийттача шоай дега гӀолла чакхдоаккх цар, шоай керта гӀолла чакхдоаккх цар из. Цудухьа тхона мотт оаха мел леладер, гӀазкхаша оал, бесследно чакхдаргдац. Тхона тхоай бераш хоза эздий хьалкхувш дезар, и могаш долаш къам хьалкхувш дезар тхона. Ер, да, хӀара шера ю оаха ер мероприятеш, хӀара шера ю. ТӀаккха цхьа царна дега чу ца деча даргдац, цхьа хӀама чудоссаргда царна дега чу дика хӀама. Таханарча вӀашагӀкхетаре совгӀаташца белгалбаьхар дикагӀа сурт дилла, байташ йийша, иштта шоаш деннача хаттарах нийса жоп луш хинна дешархой.